الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал, хасго Балъкъаделил жамагӀат, гьединго хириял диналъул яцал. ТӀоцебесеб иргаялда баркула нужеда нилъ жанир ругел авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда жанив гьавураб моцӀ. Ва Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца гьелдасан пайда босизе. Нилъеда лъазе ккола, нилъеда цӀеханани кида Аллагь вукӀулев абун, ва кида нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъулел абун, кида нилъ асхӀабзаби гӀадин лъугьулел, жодоца жодор чурхдулги, боцӀиги, хъизан-агьлуги исламалъе къурбанлъун гьабулеллъун, ва кида нилъеда гьоркьоб вацлъи лъугьулеб абун, нилъеда цӀеханани, нилъеца гьелъие жаваб кьезе. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда Аллагь вукӀиги, кӀалалъ вукӀулин абун жиб лъугьуларелъи. ВукӀулев вукӀарав анани, «ХӀайя гӀала салатин», жиб-жиб къойил Аллагьасул рукъалъ ахӀула. Нилъее гьев Аллагь вукӀулев вукӀарав анани, кинавниги чи гьеб ахӀиялъе жаваб гьабулев вукӀинароанищ? Гьединанго нилъее Аллагь вукӀулев вукӀаранани, нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъулеллъун рукӀизе рукӀана хӀарам-хӀалалалда гьоркьоб батӀалъи гьабун. Ва нилъее Аллагьги аварагги вукӀулев вукӀарав анани, нилъеда гьоркьоб вацлъиги щулалъизе букӀана мугьажируназдаги ансараздаги гьоркьоб гӀадинаб. Гьединанго аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, батӀалъи гьечӀо. Щибха гьелъие къваригӀулеб? Гьелъие къваригӀулелдасан ккола нилъеда лъазе кколеб. ТӀоцебесеб иргаялда нилъ рукӀине, нилъер загьирияб рахъалде нилъеца кӀвар кьеялдасаги цӀикӀкӀун, батӀинияб рахъалде нилъеца кӀвар кьолелъ. Загьирияб рахъ жиб букӀине бегьула гӀужбу жиндилъ бугеб, рияъ жиндилъ бугеб, гӀадамазда рагӀизе бокьараб, гьединанго рецц-кап жиндилъ бугеб, гьеб гуреб цоги-цогидабги, ай, жиндилъ жиб нилъер напсазе хӀаз бутӀа бугелъул. Гьедин гьечӀого букӀине кканани, нилъ рукӀине ккола нилъеца радал бакъанида Аллагьасдехун русси гьабулеллъун, радакье рахъун хӀелулеллъун, нилъер унеб гӀумруялъул хал гьабулеллъун, нилъеда цадахъ рукӀарал арал кьерилазул пикру гьабулеллъун, цо къо нилъеда тӀаде бачӀизе букӀиги лъалеллъун, ва нилъ киналго Аллагьасда цере цо къоялъ эхетизе рукӀиги нилъее якъиналлъун. Гьеб заманаялъ инсан инсанасда тӀад чӀухӀуларо, инсанас инсанасда тӀад зулму гьабуларо, жиги-жуги хӀайваналда тӀад зулму гьабизегицин гъов хӀинкъула. Нилъеда лъазе ккола загьириял цӀалулел гӀелмабаз инсан гьелде вачуларевлъи. Гьелъ гӀакълуялдалъун Аллагьги лъаларо. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб: гӀакълуялдалъун Аллагь лъаларила, гӀакълуялдалъун Аллагь вукӀин чӀей гурого, гӀакълуялдалъун Аллагь лъай чиясе щоларилан. Щолеб букӀараб анани, бергьарав гӀалимчи, исламалъул тарихалда жив вахъарав, мазгьаб хӀанафияв жиндир букӀарав Замахшари абун, гӀакъида жиндир игӀтизалалъул букӀинароан. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гӀакълуялъеги, гьединанго рекӀееги инсанасе нур кьолеб жо щиб жойин абунани, гьеб кке гӀакълуялъе пикруги, рекӀее гӀемер Аллагь рехсеги. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамазда жаниб хъвалелдасан ккола: «ما نفع القلب مثل عزلة يدخل بها ميدان الفكرة», – абун, инсанасул рекӀее пайда гьабичӀила живго жиндаго Аллагьасдехун вуссун мунажа хӀели гьабулеб, жиндирго хал гьабулеб заманаялъ гӀадинан, гьелъ жив вачулев батӀа-батӀаял пикруялъул майдабаздейин абун. Гьеб мехалъ инсан лъугьула гъафуллъи тӀаса аравлъун. Дуниялалъ жив гуккуларевлъун, кӀудулъиялъ жив гуккуларевлъун, динияб-дунявияб цӀар бугониги жив гьеб цӀаралъ махсараде кколаревлъун, Аллагьасул хӀакъикъияв лагълъун, Аллагьасда цеве жив хӀелун гурунани жиндилъ чӀухӀи гьечӀев. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан, гьединанго нилъеда бичӀчӀизе къварагӀаралдасанги. Цин-цин инсан вукӀула бихьулевлъун загьиралда, амма хӀакъикъаталда бецав. Цин-цин инсан вукӀула рагӀулевлъун, амма хӀакъикъаталда рагӀиялдасан бецав. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб мушрикуназул хӀакъалъулъ абулелдасан ккола: «وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون». Дуде гьел рихьулила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, духъ балагьулел, амма гьезда мун вихьуларин абун. Жакъа нилъ гӀадинан жиб-жиб моцӀалъ, хасго чӀахӀиял русабалъ, моцӀуда жаниб цо-цо кӀи-кӀи жаназа нилъеца хубалазе баччулеб. Амма лъабго къо индал доб пашманлъиги тӀаса улеб, жив-жив чи жинди-жиндир дуниялалъул шагьваталдеги лаззаталдеги жив вуссулев, жиндаги кколев, дов Израил малаик жиндихъе вачӀуларевин, мадугьаласухъейин дов вачӀулевин абун. Рес гьечӀо цо къуялъ гъов нилъехъеги вачӀичӀого. Рес гьечӀо цо къуялъ нилъ нилъер гӀумруялъул ахиралде щвечӀого, букьаниги букьичӀониги. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоялдасан. Бусурбаби гӀемерал руго, миллиардалдасаги арал руго, амма гьединал рукӀингун цадахъ дагьал гурони рукӀинчӀел асхӀабзабаз гьабуралъул нусилъа цоцин бажаруларелги руго. Ще? Щайгурелъидал нилъер гӀемерисеб гьабулеб иш диналда хурхараб халатлъан букӀиналъ. Радал бакъанида чияс чӀумалги тӀамулел гьечӀунани, радал бакъанида чияс хвел-хубалъул пикруги гьабулеб гьечӀунани, радал бакъанида чияс Аллагьас жиндие кьураб сахлъи букӀа, нигӀмат букӀа, гьелъие шукруги тулеб бугунани, ва дуниялалъул гӀатӀилъи жиндие щвегун цадахъ гьев инсан гьагавлъун жив вукӀинчӀого вукӀинищ, цинги гъов лъугьула батӀа-батӀиял гӀадатал гьарулевлъун. Цинги гъов лъугьула дуниялалъ гуккаравлъун. Нужеца хал гьабе, Дагъистаналъул тарихалда кида букӀараб обручальный кольцо хулеб махалъги бертаби гьарил. Нилъер умумузда гьеб рагӀун бихьун букӀараб анани, гьез щибиландай нилъеда абилан. ХӀакъикъаталда Аллагьас дуниялалъул гӀатӀилъи кьегун цадахъ ва Аллагьас дуниялалъул цӀар кьегун цадахъ гьелъие регулировка гьабизе кканани, рес букӀуларо инсанасе жиндие жанисан магӀнавияб, духовный ирадат, воспитание букӀинчӀого. Гьеб буго жакъасеб къуялъ умматалъе камураб. Нилъеда бихьула, фикъгьиял амраби русанани, Египет хал гьабе, дуниял цӀурал докторзаби руго. ГӀакъидаялъул ишал русанани, гӀакъидаялъул батӀа-батӀиял тӀухьдул руго жиб-жиб къуй кьабулеб. Амма жанисахун балагьараб заманаялъ Аллагьасдехун руссиги гӀодиги ва Аллагьасдехун нилъеца цинги хад нилъер мунагьаздасан тӀаса лъугьин тӀалаб гьабиги, нилъеда гьеб дагьаб гурони батулар. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколелдасан. Цинги инсан лъугьула жинца жаниса ракӀ къачӀараб заманиялъ нич бугевлъун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалелдасан ккола Египеталда чаракисал абун, черкесал абун гӀадамал рукӀанила, жал Аллагьлъиялъул нухалда жал ругел. Жодоца габуралда резин бан букӀанила гьез къвалазда жодор гӀаврат къватӀибе, ай гӀаврат гуреб, шаргӀалъ биччараб бугонаниги, керенги цебе лъечӀого букӀине, рукьги цебе лъечӀого букӀине. ХӀакъикъаталда Аллагьлъиялъул нухалда вугев чи гьев вукӀулила, руссасе инчӀей нич бугей гӀаданалда, биклъи гӀаданалда релълъунилан. Жакъа нилъеда нилъ батӀаяхъа рихьул. Коммунистазул заман бугониги, бетӀералда тӀагъур лъечӀого как доб заманаялъ балароан. Жакъасеб къуялъ бетӀералда тӀагъур лъейги ана, дора ругел цо-цо гӀарабазда нахърилълъарал гьарун. Жиги-жуги шортиказулъгицин какал разеги лъугьана, балеб какги нилъее лъугьана, нахъаса мугъ баккараб, цебеса чехь баккараб, цо гӀадатияб амру-ишлъун, цинги гьединан нилъеца Аллагьасе тӀубитӀулеб гӀибадаталъ нилъее щиб кьелеб, нилъее щибго кьолар. Гьелъ буго нилъ гъоб какица квешлъиялдаса нахъ чӀвалелги гьечӀеб, Аллагьас Къуръаналда чӀвалин нилъедехун абулеб бугониги. Гьелъ бищунго тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо ккола нилъеца радал-бакъаниде Аллагьасдехун руссин гьаби. Нецин абидал цо диналъул вацасда, цо заманиялъ Египеталда жив цӀалулев вукӀарав чиясул лъабго фаза букӀине кколин, иман, ислам, ихсан абулеб. Ихсан гьечӀунани чиясул вежавеллъиги букӀуларин, дос дида абуна къвакӀун жинцайила жиб-жиб къойил 25 минуталъ Къуръан цӀалулила, дун велъанхъана досие. Гьеб бугин пут классалда ругел гӀисин лъималаз гьабулеб жо, Аллагьлъиялъул нухалде лъугьарал чагӀазул нухалда ругелина. Неца гъосда абуна, чӀужугӀадан, жий Аллагьлъиялъул нухалъул цо рагӀалде гӀадин щварай, дуда лъалищин гьей гӀаданалъ гьабулебщинаб гӀамал жиб-жиб къойил. ТӀоцебесеб радал-бакъанида гьелъ шазилия вирд абун жо гьабулин, 100 салат, радал 100 салат бакъанида. Гьединанго 100 истигъфар, радал 100 истигъфар бакъанида. Гьединго أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه 100 нухалъ. Хадубцинги гьей гӀаданалъ радал-бакъанида 15, 20, 30 минутал хвалил пикру гьабулин. Хадубцинги гьей гӀаданалъ гьебго къоялда жаниб 500 салат битӀулин, 500 астагъфируллагь абулин, хадусеб стадия жиндие кьураб вирдалъха цӀар. Хадубехун гъой гӀаданацинги чанго сагӀаталъ Аллагь, Аллагь бачулин. Хадубцинги кинабниги черхалъ Аллагь рехсулев гӀадин хиял гьабулин, херей кӀудуцахъ. Хадубцинги 1000 нуха хиялалъ ла илагьа иллаллагь магӀнаги халабун абулин гъой кӀудуца, ла, лагълъи гьабизе ккун щивго чи гьечӀо, иллаллагьу, цохӀо ватин ТӀадегӀанав Аллагь гурони абун 1000 нуха хиялгун цадахъ магӀнаги халабун. Хадубцинги гъой кӀудуца, гъолдаса хадуб жинца аварагасда цее жийги гӀадин хиял гьабулин, аварагасдасан жиндие Аллагьасул рахъалдасан бачӀулеб лъикӀаб хӀал бачӀулеб киниги, гьебги анлъго батӀаяб куцалъ, цо-цо муридзаби абулел чи рукӀарал сагӀаталъ цо-цо абулевги кӀаратӀаса азанил хӀажи гӀадинасев, гьеб ккола цохӀо гьел муракъаби 6 сагӀат жинца балев вукӀар. Хадубцинги гъой кӀудуца имаму Нававиясул хӀизбу цӀалулин, хадубцинги гъой кӀудуца салату машишия цӀалулин, хадуб гъой кӀудуца цинги далаилул хайрат цӀалулин, хадуб гъой кӀудуца цинги хӀизбул агӀзам цӀалулин. Гьеб бугин херей кӀудуца абураб жо, дуца кӀудияб куцалъ дие бицунеб бугин, 25 минуталъ дица Къуръан цӀалулайин абун. Интерес гьечӀи? Я. Интересха. Цояв вачӀулев спортзалалде, Гъос гьади-гьадин абулев вуго, дица 25 нухакан тела бухула абун, цо херай кодоги ячӀун тӀолъ 80 нуха борхулеб буго. Гъосда кьина, гъосдаги абулеб буго, хев кьайин абун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха, жакъа къоялъ нилъер духовный ирада гьечӀо, духовный букӀи гьечӀо. Ниж Хасавюрталда ругел заманаялъ цо чачанас бицана нижее, довги къватӀив цӀалулев вукӀарав вас. Дос абуна жив Буйнакскиялда цӀалулеб махалъ, жодоца рукъ ккун букӀанила цо херай кӀудул. Жал мутагӀилзаби рукӀиналъараб махалъ дой кӀудуца жодохъа гӀарацги бусичӀила, рогьалил как ахӀизе бащдаб сагӀат, сагӀаталъ цее дой кӀудуца жал тӀаде рахъизарулани. Чанги кӀуду лъала нижеда сагӀат 1 тӀубаралдаса ругьизегӀан жинца Аллагьасехун юссун гӀибадат гьабулей йикӀарай. Амма гӀемерисеб проблема жакъасеб къоялъ ниж ругеб шагьар Хасавюрталъул гьеб ккола бищун гӀемер рогьалил какде рачӀунарел чи дибирзаби руго. Бищун гӀемерха. ГӀемерисел дибирзабазул иш будунзабазде тӀаде рехун тунги вукӀун. Гьанже гьав Зафирил гьеб батиларо нужер, иншаллагь, цо иштигьад бугев чи вихьула гьелда. Цинги ха, куца вихьулев чи вугелъул веццичӀо ишиб къасдабилев. Гьедина жо, вацал, духовный ирада, жо лъарабуларо. Довила гӀалимчи вугила, дов доктор вугила, дов щивилев щиб гьеб кьелебха. Чанги тухтер вуго врач, жинда гӀаракъиялъул зарал лъалев, амма гӀаракъи гьекъон гурони операция гьабуларев, нужеда дидаса лъикӀ лъала. ГӀаракъи гьекъон гурони. Чанги тухтер вуго хъалиялъул зарал лъалев букӀарасдаса, цоцазда хадуб цо жинца хъалиян бухӀулев, лъаялъ досие жо кьоларо жанисан ирада течӀони доб действиялде бачизе. ГӀелму къварагӀула, гьелда ишкал гьечӀо. ГӀелмуялда цадахъ чиясе хӀалги къварагӀула букӀизе. КигӀан кӀудияб машина букӀаниги щиб, амма гьитӀинаб аккумуляторалъ гурони доб зарядить гьабуларо, гьабулебила. Гьал телефоназул букӀула гьадинаб жо, цо Wi-Fi хӀалтӀулареб бакӀалда цогидас абула жинца дуе передача Wi-Fi-ялъул кьелин абула гъоз. Гъодинанго цин-цин чияс чиясе кьолеб магӀнавияб хӀал букӀула. Квешаб хӀалги букӀула, лъикӀаб хӀалги букӀула. Цо рагӀи гаргаралъ, цо кутакаб хӀалгун дун цо нухалъ массаж гьабизе индал, дов массаж гьабулев васас абуна дида, гьаб жакъа дуда бугеб хӀал щибин абун. Гъоб чувство лъалелги рукӀула гӀадамал, лъаларелги рукӀула гӀадамал. Гъоб чувствоги лъалев чи вуго чӀагояв чи, лъаларев чи вуго чӀаго хварав чи. Цоясда цояв цӀехараб мехалъ дос абун буго эв хванин абун. Хадув цо чанго моцӀалдасан дандчӀвараб мехалъ, дов чияс абун буго, дуца дов чи хванин гурищин абун букӀараб. Гьанже хунагӀулин довин абун, гъос абун хвезени дов цевего хун вукӀанин, вукъизе квалкӀун вукӀанин абун. Вукъизеха. Чанги чи вуго чӀаго хварав. Цинги Аллагьас нилъ чӀаго хвараздасан гьаруге. Гьеб жакъа къоялъ бугеб балагь кӀиго жо буго, ГӀали асхӀабас абухъе, радияллагьу гӀангьуяс. Цо жагьилав гӀибадат гьабулевин абун вугев чиги, цо гӀалимчи вичча-вихъан таравги. Гьелъ жагьилчиги жив вукӀине бегьуларо рекӀеде ккараб гӀибадат гьабулев. ГӀелмуялъул хӀакъалъулъ гъосда лъазе ккола фарзул гӀайн, жинда тӀадаб жо. Кинавго чиясда лъазе кколеб жо буго, чӀужугӀадан йикӀав, бихьинчи вукӀав, гъолъие чӀахӀи-чӀахӀиял Ибну ХӀажарал, ХӀамидиятал, гъодинал тӀухьдул цӀализе кколаро, ругол гӀибадат лъани гӀола гъов чиясда, хутӀараб жо имамзабаздеги тун. Гьелъие жакъасеб къоялъ нилъер бокьухъе рес гьалуг. Коммунистазул заманаялъго Дагъистаналъул гӀалимзаби руцӀцӀун чӀунги рукӀинчӀо. Нилъеда бихьула Уммул Баян абун тӀехь букӀана, бокьухъе чиясе фарз борхизе жинда жаниб бугеб, Бустан Аваристан абун тӀехь букӀана, бокьухъе бугеб. ЛъарагӀазул, чачаназул, цогидаб нациялъул гьечӀониги, магӀарул мацӀалда гӀемерал тӀухьдул рукӀана коммунистазул заманаялъ. Амма нижеда лъала доб заманаялъги гӀараб мацӀ лъачӀониги гьагъал тӀухьдул рекӀехъе лъазарун рукӀарал гӀадамал, жакъасеб къуя чанги мадраса лъугӀараздаса варагӀги жодор букӀараб, Аллагьасукьа хӀинкъиги жодор букӀараб, ретӀа-къайги жодор берцинаб букӀараб, радал бакъанида Аллагь рехсеги жодор цӀикӀкӀараб букӀараб, жодода аскӀоре щведал, устарасда аскӀоре щвараб мах гӀадинаб лъикӀаб хӀалги бачӀунеб букӀараб. Ниж гьеб бихьарал чи руго. Ниж гьеб бихьарал чи руго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха. Цинги берцинал кьер-кьерал, цинги кӀи-кӀилъалъа гӀараб рагӀиги гьуркьуб речӀчӀизабун гьабураб вагӀзаялъ асар гьабизе кканани, цин рекӀелъан бахъулеб букӀизе кколаго. Абу ИсхӀакъ СагӀалаби абун гӀалимчи вуго. Досул тӀехь буго «Къатлал Къуръан» абун, Къуръаналъ чӀварал гӀадамазул хъвараб. Къуръаналъ чӀварал гӀадамал кин? Ай, гӀазабалъул аят имамас цӀалараб махалъ нахъ ракьун хварал гӀадамазул хӀакъалъулъ хъвараб. Гьездасан рехсулев вуго гьенив Фудайл бун ГӀиязил вас ГӀалиги рехсулев вуго. Цо нуха инсуца гъодинаб аят цӀалидал кӀутарав, эбелги ячӀун, лъимги щван вигьизавун вачарав, хадубехун цинги инсуца гъодинабго аят цӀалидал кӀутун жив тӀукӀалъ вигьичӀев хварав. Жакъа нилъеда берцинаб макъамалда Къуръан цӀалулеб бихьула, амма гӀазабалъул аятал цӀалулаго дагьабги ракӀ бакъварал чи рагӀуларо, я нахъа ругезул, я цере ругел цӀалулезул. ГӀемерисеб жиб музыкальный ритмалдеги сверун буго. Нижее дарс кьулаго, цинги-ха, нижее дарс кьулаго ГӀабдулгьади Харса абун Шамалъул гӀалимчияс абуна, жив Египеталда цӀалулеб заманаялъ ГӀабдулбаситӀица бергьарав къарияс Къуръаналъул аят цӀалулеб букӀанила мажгиталда кӀудияб тахбаги лъун, «خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه» абун, кквейиле, гудралги ран жужахӀалъур рехейин абун, мажгит цӀурал гӀадамал рукӀанила, «Я салам, я салам» абун, кинаб берцинаб голос, кинаб берцинаб голос. Гурищха? «Я салам, я салам». Я салам, жодода лъачӀого щиб аят цӀалулев вугевиланха? Щиб аят цӀалулев вугевилан? Цояс бицун буго жинца лекция кьулаго, жинда бихьани лекциялда жанив вугевщинав чи гӀенеккуларо. Жинца бицулеб темаялда гьоркьоб абунин досул эбел хванин, эмен хванин, вац хванин, яц хванин, дурц хванин, кинав хванин, жуго гуреб жо бицараб махалъги щибго гъозде влиять гьабичӀила. Щибго влиять гьабичӀила, гъоз пикру гьабичӀого щиб бицулеб бугеб абун. Нилъги гьединабго рукӀине бегьилищ, Къуръаналъул аят цӀалулеб бугониги, аварагасул хӀадис цӀалулеб бугони, кидаха нилъ гъолде улел? Нилъ гъолде ула, нилъеца нилъер напс абулеб жо биччабихъан тараб махалъ. Нилъер гъолда тӀад контроль хвараб заманаялъ, гъоб напсалъ инсан вачула инжиталдасаги, инжиталдасаги инжитаб гьабизе. Нужеца хал гьабе, лъида ккелебан бусурбабазул наслаби, насвай абулеб гӀанкӀудал ракьги мацӀалда гъоркье бан гьеб цӀункӀулел рукӀинин абун. ТӀукӀалъ инжитлъи гьабизе рес бугеби? Лъида ккелебан дагьаб-макъаб жодое щулеб лаззаталъухъ эбел-эменги гӀодизарун лъимал наркоманал рукӀинин, миллионал эбел-инсуда хвезарулел жодода хадур. Гьеб кинабго ккола инсанияталда жаниб шагьват-лаззат, напсалъул хӀаз бутӀа кьаралъараб махалъ гъоб напсалъ инсан цо хӀалхьиялда толаро. Гьелъ Бусириясул рагӀаби руго: «فاصرف هواها», дуца доб напсалъе бокьулеб жо, квешабщинаб жо лъикӀаб рахъалде буссизабейила, «فاصرف هواها وحاذر أن توليه», мунги цӀуне гьелъ дуда тӀад кверщел батиялдасан, «إن الهوى ما تولى يسمي أو يسم». Гьеб гьаваялъ, шагьваталъ кверщел батун хадуб чи я гӀайибалъукье ккезавулила, я чӀвай-хъвай питнаялде ккезавулилан. Гьелъ лъай къварагӀула, вацал, нилъер наслабазе воспитание кьеги къварагӀула. Нилъ ккола Абу Муслим шайих вачӀараб махалъ нилъер умумул мажусияллъун рукӀарал, булъуни бутӀрул кколел рукӀарал гӀадамал, Абу Муслим шейхги вачӀун, берцинаб исламияб диналдеги тӀуритӀун, рузман къоялъ чурдеги малъун, малъал къунцӀиги малъун, рацӀцӀалъиги малъун, берцинаб махӀ гьабизе кколеб куцги малъун, битӀараб нухалде нилъ тӀуритӀарал гӀадамал. Цинги нилъ рукӀине бейилищ? ХӀиджатул вадагӀалда аварагас абураб ккола, жинцайила гӀадат кинабго жиндир хӀатӀида гъоркь лъунин абун. Нилъ рукӀине бейилищ доб жагьилияб кинабго гӀадат цӀидасан бухъун-бухъун хъищун нилъеца къватӀи базабун, нилъер гӀумруялда жаниб нилъеца доб хӀалтӀизабулел? Нилъеца цоцазда цӀехезе ккеларищ дун лъил вас? Цинги нилъ лъил наслаби? Цинги ха, кинал нилъер умумул рукӀарал къат яхӀ-намус бугел? Бейилищ дун гьедин рукӀине, бейиларищ? Нилъеца дагьабгӀаги нилъерго цӀех-рех гьабизе ккеларищ? Гьеб нилъеда гьанисан жакъасеб къуялъ бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀаралдасан. Нилъ магӀишаталда хӀинкъулел лъималазул, амма воспитание, тарбия кьеялда хӀинкъулел гьечӀо. Дуниял рагӀалдеги ула лъимерги вачун спортзалале, аскӀоб бугеб машгиталде вачӀуларо васги вачун, аскӀоб бугеб мадрасаялде эбел уларо ясги ячун, цинги гъо нилъер наслабазул щал лъугьине. Аллагь лъалареб бакӀалда рес гьечӀо хӀалихьалъи букӀичӀого. Аллагь лъалареб бакӀалда рес гьечӀо сихӀирлъи букӀичӀого. Аллагь лъалареб бакӀалда рес гьечӀо саяхълъи букӀичӀого. Аллагь лъалареб бакӀалда рес гьечӀо цӀугь букӀичӀого. Кинабниги хӀалихьалъи букӀула Аллагь лъаларебщинаб бакӀалда. Амма Аллагь лъалеб бакӀалда досда хадур камераби лъезе кколаро. Нижеда цо-цояз абулаан гьеб телефонила прослушкаялда рукӀула рагӀулинан. Неца гъозда абула, дун и таки прослушивать гьавулев вугище, тӀадуго кӀиявго малаикасда рагӀулареб жо букӀули? Аллагьасда бихьулареб, лъалареб жо букӀули? Аллагьасукьа хӀинкъулев гьечӀо, кӀиявго малаикасукьа нечулев гьечӀо, цо щивлего лъаларев чияс прослушивать гьабиялдасан кверал тӀуртӀудулев вуго, тӀуртӀудизе тӀуцебе рекъарав кинав вугев? Аллагь гурищ вугев? ТӀуцебе рекъарав кӀиявго малаик гурищ вугев, гъозукьа щай нечуларев? Гьелъ гъозукьа нечулевги вугунани, Аллагьасда вихьулевлъун хиялги бугунани, гьев чияс цинги ха, жиндида лъан, жиндие бокьун, мекъияб рахъалде гъос гали тӀамулар. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀаралдасан. Гьелъ лъабго фаза букӀизе ккола: иманги, исламги, ихсанги. Ниж анкьго соналъ къватӀир цӀаларал чиги руго, мужаррадаб гӀицӀаб гӀелмуялъ дие кьолеб жоги батичӀо, магнитофон гӀадин гаргади гурунани. Доб жанисан бахъизе кканани, чияс Аллагьасдехун вуссун гьабулеб мунажа авалалда бицухъе, битӀулеб зикру, бачулеб салат букӀизе ккеларищ? Добги чӀагоял гӀадамасан букӀизе ккола. ЧӀагоял гӀадамасан. Нижехъе ячӀана УхӀлиса гьубул. УхӀлиса гьубул. Долъ абуна жийила авалалда йикӀанила хубалазде инеги ун вирд бусулей гӀадан. Хубалазде инеги ун. Хадуйила жий чӀагояв устарасухъе анин рехсана долъ, пуланав устарха. Нахъеги жий довги тун хубалалъе улила вирд бусизе. Жийилаха нужехъе ячӀанила, нужер гьанив лъикӀал тухти ругин абун досухъе узиялдаги лъезе, гьединанго духъеги щвезе ниж гьалбал рукӀин халабун. Дун вуго гъолда мун гӀажаиб гӀадан йигин. Черхалъул рухӀияб узи гьабизе мун хубалалъе уней йигин. Загьирияб черхалъул узи гьабизе кӀикӀун ячӀуней йигин, доб хубалалъ букӀинчӀищин нужер хирург. Доб хубалалъ букӀинчӀин нужер цевегӀанго хварав тухтер, досда цееги чӀун абилан дуца: «Ле, фуланав ГӀали ГӀумар, дие аналгинде гьекъун лъикӀ, тетрациклинде гьекъун лъикӀ, яги цогидаб глюкозаде биччан лъикӀ капельницаялъе, дуе унщин гьебги тӀубазабичӀеб кӀикӀун щвезегӀан ячӀичӀо». Бегьарищха? Я. Долъ дида абун гьадина, елъанхъизе гелъан. Дуца ккунила жинав. Дуца ккунила жив. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, нилъеца гьабулеб жоги букӀине ккола, шаргӀалда хурхараб жо шаргӀалъул имамзабаз бихьизабухъе. ГӀакъидаялда хурхараб жо гӀакъидаялъул имамзабаз бихьизабухъе, ал-Матуридиги ал-АшгӀариги абун. Напс квегъиялъул рахъалда хурхараб жо напс квегъиялъул имамзаби руго, ал-Имаму цинги жиб-жиб тӀарикъаталъул накъшубандияб абун, рифагӀияб абун, къадирияб абун, жазулияб абун гьадал имамзабаз бихьизабураб куцалъ. Гьеб мехалъ рес гьечӀо инсанасда жаниб цо хӀал лъугьинчӀого, рес гьечӀо гьеб хӀалалъ нилъ лъикӀаб рахъалдеги рачичӀого. Амма гьелда тӀаде нилъеца кӀвар кьечӀебгӀан заманаялъ гӀадатияб нилъеца гьабулеб диналъ нилъее щибха кьелеб, дол цогидал диянатазе кьечӀеб гӀадин нилъееги гьеб жо кьелищ? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, бичӀчӀаралда нахъги рилълъине, гӀелмуги тӀалаб гьабизе, магӀнавияб завкъ тӀагӀамалде щвейги гьабизе. Завкъ тӀагӀамалде. Цо росулъ вукӀана кӀудияв заман бачарав чи, досул вас мекъи кколеб мехалъ нецц абуна досда: «Вереха, дир вац, мун гуккизе гуринан, дун гуккуларо, дир вас, дун гуккуларо, дур чамабилеб соналдасаго нахъе Аллагьги рехсулев, напсги квегъулев нухалда вугев чи вугин», – абуна, дов эмен хӀакъикъаталда берцинаб хвелалъ хвезеги хвана. Гьелъ напс квегъизе ккола, напс биччан тезе бегьуларо. Мисалалъе босани, гьаниб Булъихъ бугеб, дубо рагӀалда бугев росулъа чи вачӀуев гьаниве щвезегӀан кофе гьекъезе. Я гьаниве щвезегӀан кофе гьекъезе вачӀичӀого, дова чӀужуялъ гьабураб кофеги гьекъун, гьадаб нухалъул заман жинца Аллагь рехсиялда тӀад хвезабе лъикӀ гьечӀи? Гьелда релълъараб цоги-цогидаб. Чанги чи ругила Махачкалалдецин улеб, пуланаб блюдо бугин гъуба пуланаб рестораналда. Ягъари, гьелдагӀан гъубе щвезегӀан биччачӀони бегьуларищ гьеб чехьха, нилъер умумузе чай-чакар гурони жоги щвечӀеха. ГьелдагӀан чучго рукӀизе бегьили? Бегьуларелъидалха. Гьанже наркоман вугони, дов наркоман вачула мегӀер бахун доб рахъалде, дор лъалъазе чай лъинги бачун, нагагьлъун участковый милиция цеве кканани, кинабго къутӀун унги батула асул охъ. Гьеб жо яшавищ буго? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ мех-меха нилъеца хал гьабизе ккола, хал гьабизе ккола. Нахъа руччабиги рихьа нижеда, руччабазеги бищун лъикӀаб жо буго ничха. Руччабиги бихьиналги рукӀизе бегьуларо телевизоралдасан бихьизабурабщинаб мода гьабизе лъугьарал. Мода абураб жо гӀаксалда цӀале, адом абулеб рагӀи бачӀуна, жужахӀин абураб рагӀи. Ад. Нилъер умумуздаса бачӀараб гӀадатияб ретӀа-къоялдаса берцинаб жойда щибго лъаларо, гӀадатияб ретӀа-къой. Гьаниса бихъараб добаса тӀураб, гьаниса цо, добаса цо гьебщинаб жо. Доб мехалъ умумузде бихьизабун букӀараб индейцалда гьел абила гури бугеб. Индейцалда гӀадатияб ретӀа-къойха, бихьиназдаги гъодин берцин бихьизе ккола гъойха. Бихьинчияс абизе ккола: «Йо, дир хирияй, хӀакъан нилъер умумузул ретӀа-къоялда мун кӀиго бищунго мун берцин вихьулеха». Гъов вукӀизе бегьуларо сериалазда бихьарабщинаб жо чӀужуялдаги ретӀизайун, цинги дор кьурулеб жо гӀадинаб дой кӀудизайулеб вукӀизе бегьилищха? Бегьуларелъидалха. Гъосда бараб жоги гӀемерабго, рокъовго бихьинчиясда бараб жоги гӀемерабго, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъехъе бацӀцӀадго бачӀараб дин цӀунизе, умумузул гӀадат-нух цӀунизе, Аллагьасукьа хӀинкъиялда жодоца гӀуцӀараб. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.